¿Qué les parece las travesuras de mi amiga? La acabo de bañar. No, ella lo que hace es ir a llenarse más de tierra. ¿Por qué te fuiste? ¡Ey! ¿Por qué te fuiste a llenar de tierra? Violet, ¿por qué te llenaste de tierra? Violet, yo te bañé para que anduvieras limpia. No, yo te bañé para que estuvieras limpia. Porque te fuiste a llenar de tierra. ¿Por qué te fuiste a llenar de tierra? Mira, Violet, bien sabes lo que haces. Bien sabes lo que haces. Mira, toda tierrosa andas de vuelta.